En las imponentes montañas de la sombra, donde las cumbres rascan el cielo y las nubes se enredan como lana, vivía una leyenda. Un ser tan inmenso que sus pasos hacían temblar la tierra y su sombra podía cubrir valles enteros. Su nombre era Roca, y su fama de gigante poderoso era conocida en cada rincón del mundo. Se decía que los dragones desviaban su vuelo para no cruzarse en su camino, y que ejércitos enteros se retiraban con solo oír el eco de su voz. Roca era el epítome de la fuerza, una montaña viviente hecha de piedra y poder. Pero como todas las grandes leyendas, Roca guardaba un secreto tan profundo y bien escondido que ni el viento más curioso se atrevía a susurrarlo. A pesar de su fuerza colosal, de su capacidad para mover montañas y desviar ríos, el gran gigante Roca tenía un miedo profundo, irracional, y para él, absolutamente vergonzoso. Le aterraban las flores silvestres. Desde su escondite en las cumbres más altas, entre las rocas afiladas y el hielo perpetuo, Roca pasaba sus días observando el mundo a sus pies. Y allí abajo, en un pequeño y soleado valle, había un campo de flores. Un tapiz vibrante de azules, amarillos y rojos, que ondeaba suavemente con la brisa. Para cualquier otro ser, sería una vista hermosa, un remanso de paz. Para Roca, era un espectáculo de terror absoluto. Su enorme cuerpo temblaba con solo imaginar el tacto de un pétalo. ¿Cómo podía ser? El gigante que no temía a bestias ni a cataclismos, se paralizaba ante la delicadeza de una flor. Un día, mientras Roca espiaba el valle con el corazón encogido, un pequeño movimiento captó su atención. No era un oso, ni un lobo. Era algo mucho más pequeño y ágil. Una joven cabra montesa, de pelaje blanco como la nieve y ojos curiosos como dos gemas oscuras, trepaba con una destreza asombrosa por las mismas rocas que servían de escondite al gigante. Su nombre era Flores, y la curiosidad era su motor. No se sintió intimidada por el tamaño descomunal de la sombra que se proyectaba sobre ella. Al contrario, le intrigaba. Con un último y ágil salto, Flores aterrizó en la cornisa justo frente a la cueva de Roca. El gigante, sorprendido, se encogió aún más en la oscuridad. La cabra inclinó la cabeza. ¿Por qué te escondes, gran montaña que respira?, baló con una voz clara y cantarina. Roca abrió un ojo, un orbe del tamaño de una roca, y vio a la pequeña cabra. Y entonces el pánico se apoderó de él, no por la cabra en sí, sino por lo que traía enganchado en su pelaje. ¡Aléjate!, retumbó la voz de Roca, haciendo vibrar las piedras. ¡No te acerques! Traes contigo esas cosas suaves y de colores. Su dedo, grueso como el tronco de un árbol, señaló temblorosamente una pequeña flor amarilla que la cabra llevaba en una oreja. Era un simple diente de león. Flores miró su oreja, luego al gigante, completamente confundida. ¿Esto?, preguntó, sacudiendo la cabeza para que la flor bailara. ¿Por qué le temes a una simple flor? No muerde, no araña, solo huele a sol y a tierra. La inocencia de su pregunta desarmó al gigante. Se sintió ridículo. Un ser de su tamaño, temblando ante una criatura tan pequeña, y una flor aún más pequeña. Tomando una respiración profunda que sonó como una avalancha lejana, Roca decidió confesar. Su voz, ahora un murmullo grave y triste, llenó la cueva. No siempre fue así, comenzó. Cuando yo era solo un gigante niño, no mucho más grande que esa montaña de ahí, dijo señalando un pico considerable. Estaba jugando en un prado. Una mariposa se posó en mi nariz y traía polen. El cosquilleo de un pétalo diminuto me hizo estornudar. Hizo una pausa, reviviendo el recuerdo. Fue un estornudo monumental, un estornudo de gigante. El viento que provoqué arrancó de raíz un viejo roble, uno que había estado allí por cientos de años. Lo vi caer, y me sentí terrible. Las flores, tan frágiles, tan delicadas. No les temo porque me vayan a hacer daño a mí. Les temo porque mi fuerza, mi propio ser, es un peligro para ellas. Un simple estornudo mío, un paso en falso, y podría destruir toda su belleza sin querer. Flores escuchó atentamente, su pequeña cabeza ladeada. Por primera vez, entendió la magnitud del miedo del gigante. No era un miedo cobarde, sino un miedo nacido de la bondad y la preocupación por los demás.
Su corazón se llenó de compasión por esa enorme y solitaria criatura. Con un gesto decidido, se acercó, y con su pezuña, empujó suavemente el diente de león que llevaba, haciéndolo rodar a un lugar seguro, en una grieta de la roca. Luego, miró directamente al ojo de Roca, y con una sabiduría que parecía mucho mayor que su tamaño, le dijo: «La valentía no es no tener miedo, gigante. Eso es imposible. Todos tenemos miedo a algo. La verdadera valentía es sentir ese miedo recorriendo cada parte de ti, y aún así, hacer lo que crees que es correcto. Tu miedo viene de tu deseo de proteger, no de destruir. Eso no te hace débil, te hace bueno». Las palabras de la pequeña cabra resonaron en la mente de Roca como un trueno suave. La verdadera valentía es sentir miedo y aún así, hacer lo correcto. Nadie le había hablado así nunca. Todos veían su fuerza, pero ella había visto su corazón. Una determinación temblorosa comenzó a nacer en su interior. Una pequeña llama en la inmensidad de su miedo. Decidió que ya era suficiente de esconderse. Tenía que enfrentar su temor. Con una lentitud y un cuidado que nunca antes había empleado, Roca se levantó. Su movimiento fue tan deliberado que apenas levantó polvo. «Voy a ir a verlas», le dijo a la cabrita, su voz aún temblorosa pero firme. «Iré a ver el campo de flores de cerca». El viaje hacia el valle fue una lección de concentración. Cada paso era medido. Roca se movía con la gracia de un bailarín a cámara lenta, sus enormes pies de piedra buscando terreno seguro, asegurándose de no aplastar ni una sola hoja, ni una brizna de hierba. Flores trotaba a su lado, a veces saltando sobre sus botas de roca, ofreciendo su silencioso y valiente apoyo. Finalmente, llegaron al borde del campo. Un mar de colores se extendía ante ellos. Roca se detuvo, su respiración contenida. El aire estaba lleno de un perfume dulce y fresco que nunca se había permitido oler. Con un cuidado infinito, se arrodilló. Su rodilla, al tocar el suelo, lo hizo con la delicadeza de una pluma. Y entonces, al estar a su altura, vio las flores como nunca antes. Ya no eran una amenaza borrosa y colorida vista desde la distancia. Eran individuos. Vio los intrincados patrones en los pétalos de un lirio, el terciopelo de una amapola, la forma perfecta de una margarita. Vio abejas zumbando felices, mariposas danzando de flor en flor. No vio fragilidad que pudiera destruir, sino una increíble y resistente belleza. Una fuerza vital que florecía contra todo pronóstico. En ese instante, el miedo que lo había atenazado durante siglos se disolvió. Se evaporó como la niebla matutina bajo el sol. Fue reemplazado por una sensación abrumadora de paz y asombro. Una enorme sonrisa, la primera en incontables años, se extendió por su rostro de piedra, creando nuevas grietas y surcos de alegría. Flores, la pequeña cabra, saltó a su hombro y baló triunfalmente, celebrando la victoria de su amigo. Roca, el gigante, se quedó allí arrodillado durante horas, simplemente observando, respirando y sonriendo. Había aprendido la lección más importante de su larga vida. La valentía real no consiste en la ausencia de miedo. La verdadera valentía es mirar a tu miedo directamente a los ojos, sentir cómo te paraliza, y dar el paso adelante de todos modos. A veces, los gigantes más grandes son los que se atreven a admirar las cosas más pequeñas. Gracias por acompañarnos en esta historia. Si te ha gustado, no olvides darle a me gusta, compartirla y suscribirte al canal, para no perderte ninguna de nuestras próximas aventuras. Nos vemos en el siguiente video.